Pingitorata avakunarassinnaangi tumillu ileqqaartussaatitaalernarput pillugu inatsit ukiup aallartinnaani atuutilersoq piffissarkingulleq ulapisitsivoq pisortallu tungaanniit paasissutissiineq naammagineqanngilaq saattailu paasilluq ta bankis saafisaajaqassuq tallimangornerme qaneroqa aallartippoq таллимангернеруйалуартоқ имерниартарфиит уннугу уннуаққеққанут малусссаанерат ааллакаатистинитта наггатаатунгаани аама саммиссаварпут исииннаарлуарасин тунгавиусумик инатиссарпиллу писут кингуллиит ааллерниутигиссавагут тунгавиусумик инатиссарпиллу исумалиоқатигиисситақ уллуми налунаарпоқ сулериусиссарпиллугу Nalakkersuisut akissuteqartariaqartut aammalu sulinissar 2020 tungaanut ingerlassasoq. Isumaliuqatigistami kikkut ilaasortaassinnaanerat nalernissutiineqarmat nalakkersuisut isumaliuqatigisitap sulerigusissaa pillugu piaartumik aaqqiissuteqartariaqartut aaliangertariaqartullu isumaliuqatigisitaq nalunaruutiqarpoq. Isumaliuqatigistami ilaasortat marluk ilaasortaassinnaanerat apeqquteqqallugu Isumaliuqatigistap sulinineqqaammatini marlungulersuni unitseqqavaa. Isumaliuqatigistar 2018 naanissaata tungaanut aningaasaliiffiineqaaluartoq 2020 tungaanut suliniarlutik pilersaaruuteqarlutik isumaliuqatigistami aamma ullumi nalunaruutigivaat. Isumaliuqatigisitaqquna naalakkersuus pilersitaraat. Taavat aamma isumaliuqatigisitap suliakkiisitaa naalakkersuus suliarinikkuulluq. Tämän lääkärsyiset oqariartsersimappata naatorsuutiineqartuq sulineq ukiipingasmissaan ingerlannaqassasoq aamalussivitsernaqarnissaan qinniteqartiqarsinnaasu taa aamnaalakkersuistaa kuuput alingaasartalorneqarnissaan suliaqartissa tämän apeqqittaana naalakkersuusunaq putiissa Naminiilivinnissamut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen isumaliuqatigistap ullumi nalunaruutigisaanut oqaasiqartinniarlu uvalimut attaviigaluarparput iluatsinnaguli. Utuqqalinersiuteqalernissamut avaqquneqarsinnaangitsumik ileqqaartalerneq ukiortaamiit inatsiissigut piumaseqaataalerpoq. Piumaseqaataalersut takulaariartigit. Ukiumi aningaasarsorfiusumi isertitarissatit 100,000 koruuniuppata ileqqaaruutissaq 0%-ussaa. Ukiumi aningaasarsiorfiusumi 150,000 koruuninit amerlinerusinit isertitaqaruit taakkunanga minnerpaamik 4%-it ileqqaassavatit. Ukioq manna ileqqaarnissamut minnerpaa filiussaq assersuusialuu 150,000 koruuninik isertitaqaruit 4%-usoq qaffakkiartortinneqassaaq 2024 mi ukiumut isertitavitsi% ileqqaarutissatut ilangaataassalluni innuttaasut ileqqaarsimanersut aggustip iinatraajuiat nallertinnagu akilerartarnermut aqutsisuqarfiup paasiniassavaa ileqqaarsimanngitsut sapaatip akunneri sisamatqaangiutsinnagit ileqqaagassatik akilissagaat qinnuiginneqassapput tamanna pingippat Akilerartarnermut aqutsisuqarfik nutaamikskatikortiliorsinnaavoq taamaalilluni pingitsaalissummik akileraarutissat akilernaqartussanngor ileqqaarutissat akilernaqartussanngorsapput imalunniit akiligassavit allagartaannik sirukortimik nassinneqassaatit taakkulu akiligassiissutiineqartut pineqartup ileqqaarutaanut nakkartinneqassapput Utuqqalinersiuteqalernissamut avaqqunneqarsinnaangitsumik ileqqaartalernissaq aalisartup isumaqatigaa illuatungaani Kronensbankinimiit isernartorsiuipput ileqqaartussaatitaalernissa pillugu paasissutsiineq amigaralugu Nils Geisler ukiorpassuarninnuupkangerluani qaleralinniartarpoq pissamaatinillu namminnakkatersagaateqalaarpoq Utuqqalinissaminulli ileqqaarnissani eqqarsaatiingaarsimanngilaa naak ukiut qulit missaat qaangiuppata suliunnaartussaalluni pingitsaaliisummillu ileqqaartitsisalerneq isumaqatigaa tan voi isumaqatigisinnaraappaati tsitiru qanuisisam unariataassaaruut katersaqalaarnissarpis tsitiru ayorunngilaata
Uanimi inatimi piumasakata vok hunno tuusin koruninit ukiumi aningasasjofiusumi isertitarisetit 0% hunno 50,000 korunit sinnerluilluunit ukiumi aningasasjofiusumi isertitavit 4% idekkaatelannissaat. Idekkaatelannissak Nils Geislerip isumakatiiga ruallugu annerusumik pääsisakassimangidak. Äättäällu nessuja kettinni iduamik pääsisakalluni. Inettit nuimparip 2016 nimi inettisattunit ekuorinne kattok januari midu etuutinne kadassok pillugu pääsissutissii luoksimanginnek innuttaasunut päätsuunga tittisok Collinsbankin nimi sullissisunut pisottep aama okaatsikaa. Der var ikke blevet reklameret mig fra en af tissadut side om den nye lov. Inettit nu dag pillu inettisattunganit iluamik pääsissutissii suoksimangilak. Uusli koinaakut, Facebookikut, radiokut, inuimaan attakukangata, asla juuslu pääsi suhtisiin jaksimavuut, tämänna iduakutaavok. Se misit sinne innessaakut, avakkuna kassinangitsumik ilkaattussaat hitailannan muut inetsit soan nousutisiin iks yli akattattunut bifissamik ingullammi ulepititsingat jappo. Surinammik inusutissassiutse kattut soranarusutsia kadonnissamut, äningaisaitse kaffiat sisämut, säfiinnittut imarinna vipput. Mä olin näin jäsarivu. Tämä tullu Grönlandsbankin nimi, tässä kimmatut pensioon, pillugu usse saavutse kannak, ingatlesluakpok. Nämä isimaa papput, äätlatsillua kaatlu. Kimmatut pensioon. Grönlandsbankimi etuisut itekkaiga kangitsut itekkaiga kadonnissaat pillugu etuisutik siunnassoppaat. Maana mullu iduettisluakpok. Kontunik pilasit isut tuusin titahtarahtut 2017 nimi suliaraagut. Kisienni inuppesuakpok pingit säälilluni ilekkaartit selannommik jennuarib äätlakkaatani etuutilassumik ilisimanningitsunik. Itekkaanissamut inetsit. Nutak sisamut uda piti tiravis sopottaak sulu fakafit kettu fillu inul sataisek katokan itut sano sisi sin aqsu sinum tungatsillu apaqutsaqartut amarla sorpassuup taanna taamaattumillu iullugaan uda pissimuguannertuuma aamulu massaksulu taamaallut amarlavut suliatsinnik una ussessaarut Grönlandsbankki mersoq atuisu minnut paasisutissatut saqqummersitaavoq Grönlandsbankin nimimi, at du i sut idrekkaterne nissat, pingar tinne rakbog. De skal. Kontumik bilder sit tisaraya rakbog. Der er meget lærende ikke ud. Og giver mændene i lakkaro tisat 4% i sut isat tinne rannige sammada. Så de sagt ud, når mindre sagt ud, giser du af vandene i ærlig sagt ud, der må ikke binde rakbog. Inettit nutaak atu tirassok, pillugu pääsit itsin jäänissak sisämiit, pisaraya kassurin Akilaraattannamut akutsisuraffimmiit ilisimatitipput avakkunnaqarsinnaangitsumik suraarnerusutisiassanut ilaqqaartitsisalernerq pilluu innuttaasunut paassutissat nittartakkaminni aka naggat kiigillimi alakkartsernerarsinnaasut kiisaloraatiukkut paassutissiineret sapaatipakunnaata tulliani aallartissasut ingerlaqqitsigata naqqiutiqalaassaagut iliniartitsisut sulinerminni atugaat pilluit imak naminersorlutiuqartussat kommunillu isimaqatiininialeruttortut ippassa oqaatigaarput tamanna ilumungilaq isimaqatiininiarnerami upernaama altsaat aallartissapput aappaattut oqaatigaarput ilinniartitisut imminnut illersernissamut pikkuassarneqartalernissaannut isimaqatiininiarnerat aaliangiisussasut suusussaasut tamanna amme eqqungilaq
Veterinærmyndighederne råder til, at
USA-president Donald Trump beslutter at dukke af mange op på sakkommer så sager luer og at lige sagde så nåede kring under sænig sakkommingen i sænig Donald Trump bebyder med sig andre med linnego ulume sakkommer sin rapport. Michael Wolff at dukke af mig at dukke af du så ulume uani af personer andre med i rapport. Donald Trump beslutter at du ikke er nominet præsident imod, kan ikke sige, at du har nøjet af personligt, at måske så præsident beslutter og rasse mig, at Donald Trump det sagde sig i lovløn i tog, siger ned i tog med reddelse, hvis du siger ikke. At du har gjort op i længe slug, at uani af personer er nominet og rettig er, Trump imod sygtlig sig, at der måske er nominet og rasse mig, at Donald Trump USA-mi presidentiuni seminut tulluangitsoq. Atuagaq ullumi saqqummersoq pillugu The White House tusagassiutinut nallunaarutsqarpoq atuakkiamik tapersiinatik aama tuttuinangitsuunerarlugu. USA-b avannaata kangiani New England-nimi ippassaq ukiup anorsuanik. Anorsuarnerata kingunerisaanik sumi fiit Massachusetts timi et mainer imod Qarsuttiso qarpoq nittaaruissuarlunilu. Anorsuaruissuarnerani qarsuttisoqarnaani sumi fiit ilaani aataattaama qarsuttisoqartigaaq. Qarsuttineret uani takuneqarsinnaasut kingunnerisaanik inuit anisinnaajunnaarsimapput taamaasillunilu qimaussuuneqartariaqarsimallutik. Kungit pingasut ulluat arfiningornermiikkaangat imerniartarfiit nalunaaqutar pingasut tungaannut ukiunissuttanini ammasarsimapput ammatitisarnerli peqqissutsimut naalakkersuusup akalifontaini inatsimmik unioqutitsinerusoq naqissuserpaa imerniartarfiillu unnuu pingasut tungaannut ammanatik unnuaqqeqqanut matussussanngorput tamanna imerniartarfiutillit sulisitsisullu isernartorsiorpaat. Kungit pingasut ulluat nadunaaqutaq unnuaqeqqanut aallartippat imerniartarfiit imigassanik sassaallersinnaaneqat killeqassaaq matullutillu. Vi mister i den her weekend 200.000 som skal spare. Så bare til begynder den anden i 200.000 kroner i Gannasarassaut. Ni bliver sort du selv. Ikke sarsi sanit. Ikke sarsi sanit lu allanit sibautiin rassabbut. Tämännelu ei uusi annappu. Okiuni syttänini kungit pingasut ulluat arfiningon nommi. Nesliut torsiutikin karangat imenniartar fiit nedigin näsumik pingasut tungaanut ammasaraduakput. Det her det fortolkes som en almindelig fredag, hvor man må have åbent til klokken 3. Arfiningon nommi kungi pingasut ulluat arfiningon nommi. Tæslimangon nommi nalien næsutut nalien rattarni guo. Tämännedi inettimmi uniokkutittinarusok pelkkissuttimut nääräkkersuisup äikäyti fontainip nakissuserpää. Inettimmi tuutuusin timersumi kapitalip sisämänni paragraf 13 nimi immi kortut pingasut ettesimapput. Immi kortumi siullommi imigessänik kimittuunik kimikitsunillu sessäällönnök tillimangonnonni arfiningonnonnidu nedunakotak unnuami pingasut tungaanut pisinnaasok ällakkavok. Immi kortusli pingajuenni ima ällakkavok. Immi kortumi siullommi tullienidu aadajangersekket apikkutaatinnagit idaatigut kungit pingasut ulluenni sessäällönnök taamallat nedunakottab arfangup kudingiduallu akornanni pisinnaasok. Tänne lumalillugu tää on tässä pingitsoani kungi pingasuni. Kungi pingasu aallartinnapattam unnuiqqaningaani tässä arfinon aatsaasatsaallin aallartisinnaa. Unnugudi illoqarfimmi nuannannissap unnuap qeqqanut naasussanngornera imerniartarfiutillit uggoraat.
beqissut simullu naadakkersuisup kingusissukkut nadunaarsimasoq isumaqarput taamaadilluni annaasaqaatigisussanngorlugu. Der er ked af det. Det tror jeg, det der bedst beskriver det. Vi planlægger jo rigtig lang tid i forvejen. Siumunga bitter saurus jo tapput. Ni bitter sortuset i simakati sutografieret tapput. Du sagt nart til din sæt, i simakati tilbage til kunder, der nærner ni bitter saurus jo niko ud. Af færdig dame at din nart der er rettet. Dame at du mig amortles ud i sortit af sætik. At næste vært. Tre timer i middag kunne give mig bin ringe slet. Sulisut i nu er rettig i slusin nartluid af jøs arpunga. Atsat qanoroq tamaanga killeqarpoq nutaarsiassaatigut allankuunaakiillim atuarneqarsinnaapput unnussiorluarisi sapaatillu akunnera naalluarisiuk.